Ahí está filmando. Yo dije Claro, que el que me daba de baja con cuchillo, con pistola, buena jugada, iba al parche. Así que cumpliendo mi palabra, Sí, yo estaba así, escuché el Acá. a 10 metros, 10 centímetros. Batman, ¿Sí, de te baja? ganaste, sí, con la pistola. Muy bien, muy bien. Vamos. 2 a 1. 2 a 1. ¿Cómo te quedó el marrón? Que lo publique, que lo ¿Quién publique. habla? Está acá, ¿eh? Ahí le damos. Cortalo.